Дикка хьажахь цу йогучу цӀере, ойла ехьа цуьнан йовхалле, хьайн и ла доцу де. ЖоьжагӀатин цӀергара схьала а ваьккхина, дуьненан уггаре йоккхачу цӀерга виллича, дукха паргӀатваьлла наб кхетар яра аьлла. Ялсаманица дийна воллушехь кхаъ баьккхина Ӏумар, Дела реза хила цунна, воьлхуш хилла-кх, алу хьалха а юьллий, жоьжагӀатин дага оьгӀуьйтуш. Къематдийнахь массо а чекхвала веза сурт дай цу жоьжагӀатин тӀехула ду аьлла. Элчанна, Делера салам-маршалла хила цунна, цхьана асхьабана Къуръан доьшуш чӀогӀа мохь баьлла хиллера. ХӀусамнанас элира: «Ахь хӀун до, хьуна хӀун хилла?» аьлла. Цхьа а ма вац шух цу жоьжагӀатех чекхвер воцуш аьлла, Къуръан аят дагадеара шена, ша муьлхачарах хир ву те аьлла, кхеравелира ша, элира цо. Дала лардойла вай цу жоьжагӀатин цӀарах а, цу чу вуьгучу вочу Ӏамалх а.